Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Indian Ocean chungchang a China le India chungchang ho hin seiutin, Indian Ocean a hi India in group khat asem a, hita chu, Indian Ocean kom lah a um ho jouse hi India lamkaina a hi group khat asem u ahin, ahinla tua hi China jong hin hiche India group ho lethuh theina dinga hi group dang khat asemin, country 19, gam 19 ho toh hin group khat kasem uve tia hi thuphonna ana nei uve ti ahin, ahinla hiche athuphon ho jong hi Maldives le Australia hin keiho kajao pouve. China in hiche tobang asem lam jong kahe pouve. Keiho hichea hi China group a kajao mong mong pouve tia hi thuseina ho jong ahin nei uve ti mu ahin. Hiche chungchang ho ihetthemna diuvin hin seiu hitin, India in ipi group asem a, tua hi China hin ipi group ahin sem a, hichea hi China le India kikah a hi ipi plan um ham ti ho jong hi ihetthemna diuvin neokhat in seiu hitin, koi koi chu India group, koi koi chu China group ham ti ho jong hi ihet theina diuva tuni a hi a map ho toh ihin vet diu ahi. Hichea hi gave leu hen article kimuna a chu ahile China in hiche gam, Indian Ocean a gam ho invite akibol in ahinla hichea hi India absent ahi tia hi ana seiuvin. Hiche India ajaosah lounau jong hi aphat chenga hi Indian Ocean hijongle India le China kikah a hi boina hi um jing, ihet jing diu ahin. Hijeh a hi China jong hin India ajao ding hi adeilou. India in jong China hi ajaosah mong mong lou ahin. Ajeh chu India hin China avetda jeh a ajaosah ahi, ajaosah lou ahipon, China Indian Ocean a ahung jaona ding lampi aumlou jeh a chu ama hin ana jaosah lou ahi ti ahin. Ahile China in koi koi gam ajaosah a, ipi group ana sem ham iti ahile, amahon ana sem nauva hi ahile, hichea group ho hi imu diu ahin, Sri Lanka chu ahile henge, Indian Ocean a um ahin, Myanmar jong Indian Ocean a um ahin, akhoh poi. Ahinla amahon ajaosah nauva hi tu, Nepal ajaosah uvin, chule hiche Afghanistan ho jong ajaosah uve ti ahin. Hiche Afghanistan le Nepal hin athengtah a sei dinga chu navy aneilou ahi. Ahinla Pakistan, China hin tu chunga hiche tobanga Nepal navy neilou, Afghanistan navy neilou ahivanga Indian Ocean Group a hi amaho hin ajaosah uve ti ahin. Hichea hi ivet nai le China ho hin India lethuh theina dinga India kom lah ho se hi aselect uva hita chu amoh pansah jing dan uva hi mu ahin. Ahile hichea hi China in hiche gam 19 ho invite abol lah uva hi Maldives le Australia hin ipi bola complain ahin bol ham, hoiche ham amaho gam tile hichea hi Australia imu diu ahin, achunga iga ve leu hen hiche Maldives ahi kit e. Amani hin tu chunga hi keiho hiche group ma hi kajao pouve. China in tu chunga thuphon ana nei ho hi ajou asei ahi ti chan geiya hi amaho hin ana sei uve ti ahin. Ahile hiche neokhat iga het theina diuva map ga ve leu hen hiche hi Nepal ahin. Nepal a kona hi Indian Ocean, Indian Ocean kiti tengle hiche lai lah hi ahin. Amahon hichea hi role ima aneilou ahi. Amahon hichea hi kin ima aneilou, navy jong neilou ahivanga China in hichea hi jaosah e ti ahin. Ahile Indian Ocean a China jong hi iga vet nai le amaho hiche langpi ahin. A ocean hi, atwipi hi kimat jongle amahon Indian Ocean a hiche tobang group asemna ding lampi jong hi um theilou ahi. Ahinla China hin aphat chenga hi India hi atup jing ahin. Ahivanga India hi attack thei behseh lou ahin. Hichea jong hi ahung got uva ahile mol le lhang asan jeh a chu India ho banga training hoitah aneilou jeh uva chu hichea kona hung uva hita chu ahung lut teng ule hichea dap ho hi akhang jou ji pon, a temperature toh amaho hiche langa temperature ho toh hin akitoh lou teng le hin dammo uva, aphondoh lou vang uva, eiho India a chu ahile, lhangphong tah a thil khat agabol uva, Indian Army hon itiham khat na tohset ahin toh u jongle, international news a kithethang jing, hita chu independent tah a um ahin, ahinla China ho hi athi teng jongle akisel jiu ahin, hichea jong hi Galwan Valley a thina a jong chu mi li bou athi e ti ahin, ahinla a China media khenkhat in ahin phondoh nauva chu mi 40 lang thi ahi ti ahin. Hiche mi 40 lang ho jong hi agam anam a dinga hi galbol ahiuvin ahinla, hita China hon asel mangpeh jeng u vang hi pohnat um lheh jeng ahin, tu chunga jong hi China hon hiche land border ho a hi ahin nai got vang uva hi India in hoitah a tin jah a hi hung lut thei lou ahin, tua hi tui lang joh a hi pan ahin la kit uvin, ocean langa kona joh hi pan lah ding dan ho hi angaito u ahi ti ahin, hijeh a chu hichea Nepal imacha navy neilou hel jong ajaosah uvin, Afghanistan jong hi gave leu hen, Afghanistan in Indian Ocean a na ahin tohna ding, ahin jaona ding lampi jong um thei lou ahin, hichea hi gave leu hen, amaho jong hi navy neilou ahi. Ahinla China ho hin anop nop hi akan khom uvin, hita chu gam 19 ho hi Indian Ocean a India hon group khat asem u lethuh theina dinga hi amaho hin gamjat chom chom ho hi ajaosah uve ti ahin. Ahile Australia ti teng le hichea Australia aumin, Maldives ti teng le hiche lai lah a hi Maldives um ahin. Hiche teni hin tu chunga hi, hiche China thuphon hi adih poi ti a hi ahin sei u ahin, hichea jong hi article gave leu hen, Australia le Maldives hin tua China ho thuphon hi denied abol uve, hichea hi keiho kajao pouve ti a jong hi ana sei uvin. Hiche Indian Ocean a hiche tobang meeting ho hi keiho jaona imacha um poi, China in hiche tobang group ho jong hi asem poi ti a hi, hichea jong hi ana sei uvin, embarrassment ti chu gasei dinga chu jachat um tah tina tobang ahin, hiche China ho dinga hi, hiche tobanga Australia le Maldives in thuphon ahin nei hi China ho dinga hi jachat um tah ahi ti ahin. Hichea jong hi gave leu hen, Australian government in aseina ahin, ama hi Indian a um ahin, Indian ambassador a um ahin, hichea hi gave leu hen Australia ambassador India gamsunga um ahi katina ahi. Hichea hi aman aseina a chu ahile, hiche tobanga China in Indian Ocean a meeting anei a forum asemna a hi Australia akijao khapoi ti a hi phondohna ana nei in. Aman asei be kitna a chu ahile, hiche Indian Ocean a hi group khat bou aumin, hiche chu the only, hiche group forum um pen hi ahile, Indian Ocean gamsunga um pen chu ahile, IORA, hiche bou hi Indian lamkaina a group kisem forum um chu hiche bou hi ahi ti a jong hi ama hin ana sei in, hichea hi keiho jong kajao uvin, hiche ka accept in, ahinla China hon group asemna a vang hi keiho kajao pouve, tu chunga China thuphon hi ajou jou asei ahi ti a hi ana sei in. Aban le China ho hi ihet diu khat chu China ho trap ma kona hi China ho thanga hi gam tampi ana oh gam u ahitan, Indian kom lah ho jouse jong hi China ten ana ohsah u ahitan, Sri Lanka ahin, Bangladesh ahin, Maldives ahin, Pakistan ahin. Hiche ho hin China a kona hi loan ijat ham khat hi alah uva, China hon athu thu a tua hi apei tobang u ahitan. Hiche ma banga chu amaho hin India jong hi bol ding tile India hin hita chu loan kila lou, amaho thunoi a hi kium nom lou, avan u hi tampi import chu kibol tho ahi, hijongle gamdang ho banga hi China a kona hi loan kila lou ahi. China hin loan ana hahop dan dan chu news a kimu dan dungjuia chu ahile, World Bank ho sanga jong hi China in gamdang ho loan apeh hi tamjo ahitai ti ahin, World Bank a kona gamdang hon loan alah sang uva hi China gam a kona loan kila hi tamjoi tia jong hi mu ahin, hiche tobanga chu China hin gamdang dang ho, African country ijat ham khat jong hi loan apeh uva ahita chu amahon athu thua achalai kit u ahin, hiche tobanga chu Indian gamkom ho jouse jong hi amaho hin atoupha theina ding uva hi loan tampi ana peh u ahin, Maldives in jong ana lah ahi. Australia hin alah lou ahin, hijongle Maldives hi gam neocha ahin, ama jong hin China bank a kona hi loan ijat ham khat alah ahin, ahinla hiche loan alah vanga chu China in thudihlou asei hi tu chunga hoitah a phondohna ahin nei ti ahin. Maldives hin India support na tampi jong amu ahin ti chu India in jong Maldives hi hoitah a support abol uva, aban le phat masa a jong chu 100 million lang jong hi India in Maldives ho hi ana pe e ti chan gei a hi mu ahin, India in hoitah a Maldives hi support abol a, agam aboi a, agam hahsatna aum teng jongle India hin aphat chenga Maldives hi akithopi jing ahi ti chu neokhat iga het theina diuva in sei u ahin. Ahile injouva IORA kiti group pen chu ipi kiseina ham, ipi ham a full form tile hichea hi kahin tahdoh in, hiche a full form ahin, hiche hi Indian Ocean a group um ho, group um khat bou ahin. Hichea country jao ho hi gave leu hen, hiche lai lah a hi agamlha deu pen chu France ahin. Ama hi India toh partner khat ahi jeh a chu India hin amaho hi ajaosah u ahin. Hichea hi gave leu hen Maldives jong jao ahin, chule Australia jong jao ahi. Hichea hi amani hin hiche group a hi kajao nauve, ahinla China group lang joh a chu kajao pouve. Hichea hi keihon accept kabol thei poi tia chu naseina ho ahin, hichea hi gave leu hen gamjat chom chom ahin, itiham khat na hichea gam ho hi ihetthem louva, hoilai lai a um ham ti ihetthem louva ahile, hichea hi gave leu hen Indian Ocean a hichea jao ho se chu, hiche ho se hi ahin. Ahile France hi ipi bola hiche Indian Ocean a jao ham tile, hichea hi kasei ma banga chu India le France hin hita chu defence langa hi thil ijakai kijopmatna khat anei jeh uva chu France jong hi ajaosah u ahin, chule France jong hin hiche lai lah ho a hi camp anei u ahin, hijeh a chu France jong hi ana jaosah u jong hi maithei ahin, hiche India group lah a jao ho chu ahin, hiche ho se hi ahin. Ahinla tua hi hiche group ma jong hi gamjat chom chom, gam thupi tah tah in jong hiche India in Indian Ocean a group asemna a hi jao nom tampi jong hin petition ahin pelut u ahin ti chu kajao nom e tia hi amaho jong hin proposal tampi ahin pelut u ahin, ahinla India in tuchan geiya hiche gam ho hi accept abol poi ti ahin. Ipi bola abol lou ham tile, amaho in Indian Ocean toh akinaina ima umlou, chule amaho in Indian Ocean toh akijopmatna imacha umlou hela, hiche ho ahung mo jao uva ahile chun gam dang dang hon jong hung jao nom ding, hijeh a chu Indian Ocean a imacha amaho a toh kirelate na imacha umlou hela, ga jaosah jing ding chu India hin Indian Ocean a nangho kin ima aumpoi tia hi accept abol lou ahi ti ahin. Hichea hi gave leu hen US jong ajaovin, Russia jong ajaovin, ahinla India in hiche teni jong hi accept abol lou ahi ti ahin. Ahile hichea hi thudoh khat ga nei leu hen, hiche Indian Ocean a India in group asemna a hi Russia jao hen lang hile nadei uvam, ahilouleh US jao jo hen lang hile nadei uvam? Hiche chu tunia i question u hin ding, comment hin bol soso uvin lang. Russia jao hen lang hile US hi ajao lou ding hetsa ahin. US ahung jao uva ahile chun Russia hung jao nom lou ding ahin. Hiche chu hetsa ahin. Ahinla eiho opinion a, eihon koi joh hi support ibol uva, koi joh hin hiche group hi hin join hen lang hile phante iti uva. Hiche chu hin sei soso uvin lang. Hita chu India in hiche Indian Ocean a hi group ana sem a, hiche group lethuh theina dinga chu tu chunga hi China ho in group ana sem uvin, hiche gam ho hi keiho group a ajao ve tia phondohna ana nei uva. Hiche ana phondoh nau chu Australia le Maldives in keiho kajao pouve. Hiche vai China in hiche tobang agong in hiche tobang a keiho kagajao nau ima aumpoi tia ana seinau China ho dinga jachat umtah thuphon khat, tunia Kuki Channel mangcha iga hilchet theinau chu ahin, hichea hi neokhat iga het theina diuvin avelin gasei kit leu hen, India hi, China ho hin land a hi tile hen leiset border dunga hi, ahin nolut got jiu ahin, ahinla hichea hi India in hoitah a LAC ho jong hi a guard jing jeh a hi amaho hin ima alo theilou jeh uva tua hi twi chunglang joh a hi India ho hi hin suboi kit ding hi ago jing e ti chu neocha iga het theina diuva tuni Kuki Channel a ihin sei thei u. Hiche chan chu ahin ihet them soh kei diu katahsan in, Indian Ocean a China in India suhboina dinga itobang group ana sem a koi koi gam jaova, ahilouleh China ho thuphon hi adih poi tia koi gam ho chun ipi jeh a hiche tobang ho hi ana sei ham ti chu ihet themna diuva tunia ihin sei thei u. Hiche chan chu ahin tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.